Ya. Ada jual side sleepingnya Ninja SS? Nggak ada SS mungkin. R aja. Yang R. Cari sudah. Siap, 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 bosku, siap. Halo, pertama Nazia hadir, Bang, siap. Waalaikumsalam. Buat milu alam Nazia, no pek peki. Milu bae. Masih rame pada masih cek sound nih malam nih. Aku kupin stiker dulu. Lueq bahan no. Kah. Nah, ini inggasne pun te live pele markas. Ada sih yang GSR tapi hitam. Terima kasih sudah hadir, bosku. Bonten milu leq Om Nazia Musik, Bang. Langsung telepon bos nah, nggih. Aziz Surahman. Ah, ngecek sound ning kasih se. Leq apa arane? Terminal dateng. Wah, pian stiker YouTube buat taruh leq HP sekali, Bang. Dateng juk markas angkaq, juk toko. Seluar Raja Musik, Wan, pinaqan te stiker itu bebuat taruh leq HP sekali. Nah, dateng juk anu nih, juk toko nih, mumpung masih leq teh. Evan Azwan, spill sound masih Bang, bareh juluq nggih, tapi nah stiker juluq. Kendang kandut, nanti saya udah umur 18 tahun, saya ikut jadi pemain kendang ketipung. Siap, bosku, ditunggu. Aku ngelor nih, siap. Dateng aneh, embong, te, ye, anu, nai. Om Nazia, ye, cek sound leq pernah leq terminal dateng ngerekod nani. Salam juga teh. Repan, Bang, side tuh nggih siap. Niki kah nino, kena stiker. Ini mesinnya. Baruq jari Sony tiang doang tukang pinaq stiker. Iya. Ini seriq ruen tan. Stikernya lampaq. Nah, lampaq ya. Bisa jari stiker Mazia Musik Bang Hendri nggih, jelap jari niki langsung proses. Kalau mau lihat penampakannya ada di sini nggih. Nah, ini dia. No. Ada HP-nya bos niki. Ingat pas di Mamban itu Mas Hendri nyumbang lagu Sabu-Sabu sama main kendang. Oh nggih, siap. Mai inget doang itu jaq. Sedulur Asia Musik, apa nengka aku ketik? Sedulur Asia Musik, aneh dateng, aneh dateng. Bang, side personil Azia saq jari tukang keyboard no nih, Repan Azwan nggih, tiang saq pemain keyboard. Nazia Azia fans, baca jari stiker Nazia Musik nggih, jelap jari. Saq milih mesen silaq, sayaran di side. Repan Azwan. Revan Azwan. Nah, ini stikernya, Mas Bro. Repan Azwan ane spill sound Abza, nggih, siap, siap di-spill dia. Nengke lamun wah anu nggih. Lamun wah jari. Saq mele pinaq stiker bisa di sini hubungi tiang. Lemaq mut bedait lokasi pasti tiang joan. Oh, mantap. Repan Azwan. Thank you. Lemaq mun mele stiker ni tao leq montor, lemaq dateng boyaq aku. Imbau aku langsung nggih. Nah, stikernya sudah jadi, coy. Sudah keliat YouTube Mitra Nazia, versi bocah nekat menggantikan Akang Gendang Om Nazia. Perasaq wah gitan bosku. Repan Azwan, wah, sepaq deleq pengenjek loteng ngapuq de ndeqman jari sambar, Bang. Oh, nggih, terima kasih bosku. Laguq ndeq bebayah, Bang, ndak usah, gratis, gratis dari Azia Live Musik nggih. Oh, wah. Yang mau lihat, nih, ini dia ibu bosnya. Ya, di sini lengkap, bosku, di Azia Stiker nih dia lengkap. Bos, kita ngecas ya. Ini sopirnya ini. Sopir Masur. Masur? Apa? Kembe. Langsai. Repan Azwan piran bae berbeda, Bang, lemaq lamun te, mun imbau wah lemaq mun juk te lemaq jam stiker. Kendang Kendut semoga makin lancar. Terima kasih bosku. Bareh telai pilih Azia bareh. Lengkap nggih, lengkap, lengkap. Nah, stiker apa meleq daraq doang no. Stiker mobil, variasi semua. Kan balik stiker leq te. Stiker montor deh. Motor apa bedoe deh. Saling-saling stiker siaq ganti, mau yang aslinya, mau yang variasi. Nah, gudang stiker. Lamun ndeq naraq, laun kami cetakan. Lamun lemaq mun main leq loteng nggih. Habis boya sound sekali nggih. Anu juluq, tecetakan stiker juluq ampun terlalu live. Biasa niki nggih. Kendang Kendut, gimana kabar Mas Angga? Mas Angga baik-baik saja, alhamdulillah. Repan Azwan, wah tesapaq endah leman perine jonggar no, Bang, nggih, mungkin tiang-tiang inget dulu nggih, sang inget apa ndeq. Asolai, asolai. Hah? DR sekali. Apa? DR. Apa? Lagi DR. DR? Ini pinaq DR masih bau no. 3664. Saq ndeqman nyampah silaq nyampah juluq atau ngelor juluq. Ke live. Ya, prosesnya dipotong. Mbe laeq tulakan pitato, Repan Azwan, mbe laeq tulakan pitato no Bang leq Azia no Bang, meleq taon soal ndeq nuah dait demain-demain. Ape kene ndeq ketaoq? Nazia Japan. Sepire taun de wah begabung kance Azia Musik, Bang Henry? Nazia Japan. Aku begabung wah 6 taun leq nani. Leq baruq pertame araq sound si merah niki nggih. Aziz Rahman, sai aran anak de Bang? Aranne Yora Jenisti. Nazia Japan, Bang Henry mbe tedoan sablon tangklong? Sablon tangklong hamura ele julun Pertamina Masbagik. Nggih, araq Polosku aran to tokone, julun Pertamina Masbagik pas. Soal CCTV Azia Musik kita ne rubin anu, nyablon leq to. Oh, tukang pidato, anu, ye Mas Lambah niki, Mas Lambah wah, anu, ye wah istirahat leq Azia nggih. Mas Lambah aranne, wah istirahat. Engkah leq Azia. Bang Henry, ya, Repan Azwan. Eh, salaq keq baruq tukang pidato nggih. Repan Azwan mbe te milu nani. Rubin leq Prada to ke dait ie sekali ngisi leq Prada. Nazia Japan, sejulun Pertamina Masbagik deket Pekenan Sampi ne Bang Henry. Nggih, sebelum Pekenan Sampi dia. Pokokne leq, misal leq perempatan Masjid Masbagik. Oke, wah terus side los ke timuq sekediq. Nah, leq kanan jalan taoq, naraq betulis pelangne Polosku. Kita dan nyablon. Sekarang kita cetak yang pink, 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 pinknya ini dulu. Masih doang bagian, titik lelai tukang cetak. Demian Jarison itu nyetak stiker. Saq kayun meli stiker lemaq tiang joqan, langsung nggih PM tiang atau inbox tiang, tiang pinaqan lemaq side. Tulis arande atau no aran berayende, temili pinaqan stiker lemaq tiang pinaqan. Tekulu-kulu leq HP atau leq motor nggih. Oke. Te jok lantai atas juluq, te gitaq tebait bahan. Warna kuning sama warna pink. Ini ndeq mana araq. Aziz Surahman, side doang piaq stiker saq leq Omplong nggih. Saq leq Omplong, saq leq Son, leq selapuq, saq araq leq Azya, tiang doang pinaqan ni leman laeq. Iye kan bagian ite tukang stiker leman laeq. Nah. Saq mele bedekal atau nyetak niki masih. Nah, mau apa di sini? Untuk stiker motor. Nah. Lengkap leq niki. Aziz Rahman, mele pinaqangku stiker, Bang. Ah, stiker apa? Siap. Saya juru tukang cat sound lama Om Azian, Bang. Oh, yuk, sopir, sopir, oh, sopirnya Nazia Musik. Repan, laguq naraq kepeng, Bang, siq beline suruq. Bang Repan, suruq, Bang. Siap. Muhammad Habib, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Kak. Kak, bau te ngendeng tulung sama pinaqan ite stiker aran tiang, kancan aku, kancan aran senine aku, Kak. Siap. De, side langsung komen atau anu nggih leq video niki bareh tiang anuan terus, tiang pinaqan. Aran abang Bang Henry ada. Bareh leq tanuan nomor nggih. Tangkat anu juluq nih. Tangkat bahan. Niki kalau mau cetak spanduk, cetak stiker, lengkap niki. Niki mesin, mesin besarnya. Mulia Gani, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Lemaq lamun bulan puase, lamun ndaraq job kecimol, tiang nyetak, cetak stiker di Azya Stiker, di Azya Musik. Capek. Terus naik tangga. Huyu, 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 huyu. Mulia Gani, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Kak, boleh di-spill kecimol Azya, Kak, nggih. Bareh spill nggih, lamun wah hingka sise. Iye taoq ne cek sound, hingka sise. Antin dan ngebang dulu. Mbak, mbe nomor de? Meh Kak Mola lemaq siku leq te SMS cari lemaq nggih. Bareh te leq komenan nggih, ndin bau soal dengan leq te ya. Repan Azwan penyanyi Nazia no kadun Azian deh, Bang. Ndaq. Saling genti. Repan Azwan pire gaji maen, Bang? Pire laloq semeton sekediq. Ocin Gagah, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah hadir. Nazia Azya Fans, toko Gelang atau leq julun lampu merah taoq de tibang? Ben ileq lampu merah niki. Lamun leq Gelang ndak ada mesinnya di sana. Untuk fans Azya Live Musik, lemaq tiang pinaqan saq girang komen, saq girang hadir leq te, pasti tiang pinaqan stiker lemaq. Aparan FBDK ada molah tendeng pertama leq FB. Oh, siap, Muhammad Hanafi, aran tiang Henry Castelvi. Repan Azwan agak pira, Bang? Penasaran kisi gaji lain-lain semeton. Gaji stikernya lain, gaji kecimolnya lain. Ocin gagah leq beda, Bang. Nih, leq stiker, nike kepinaq stiker untuk Azia. Nike kan masih lampaq. Oh. Senjatanya lagi jalan. Azizur Rahman, pinaq ente stiker aku, Bang. Azizur Rahman, Azizur Rahman, siap. Azizur Rahman. Azizur Rahman. Siap. Nah, melu sama ni. Nah. Terima kasih sudah hadir di Azela Musik. Siap, siap, siap. Nah, Japan, siapa nu tanggep si Ojil? Nah, lemaq ndeq tao antara Azia mungkin atau Subratan ndeq tao lemaq nggih. Azia Rahmat pis tembayar. Enggak dibayar, gratis. Gratis nggih, gratis, enggak usah dibayar. Wah, berteman itu lebih buka, wah, aku SMS tiang siap. Iya, nanti Bang, siap, siap, siap. Revan Azwan, Revan Azwan. Mungkin anah. Ukuran pire senti, terus leq ape toloq ya? bisa. Toilet motor ni bagus nih. Tuh, mele side ganti pons bau ya endah. Nah. Live, kamu nanya potret, live sampai pemasangan stiker, Bang. Siap, kita live sambil pasang dia. Abian Sakib, mbe taoq markas Azia? Markas Azia leq Gelang, Pancor. Muhammad Hanafi, terima kasih Kak, sehat selalu, semoga lancar kerja. Terima kasih banyak. Kamu nanya potret, Bang, tao beketuan, Bang, silaq, silaq beketuan. Azwan YouTube 28, salam leman pada Desa Pijot. Siap, Azwan. Azwandi. Siap. Ngaji aja apa sembelok seninen, Bang Henry. Seninen leman Pancor. Seninen tiang leman Pancor, asli Pancor, Lombok Timur. 5019. Azwan, itu mbe sound masih, sound masih yang tecek sound nani, leq terminal. Nani enggak sisa. Siti Wulandari, yaq ku keteq baruq kakak Tiara, Bang Pendek. Iya, ndeq njuk keteq, Bang Tiara. Leq kos. Kamu nanya potret, kira-kira pire de si skotlet Honda, Bang? Enggak, Honda apa niki? Siap. Dat warna apa de kadu? Azwan, piran de uleq nengke jam 8 pas nutup toko nggih. Azwan, bila de uleq nani bodak. Kan leq baruq temain, leq baruq. Saq mele saksian Azia Musik leq maru, dateng nggih langsung jok Lombok Tengah. Kita main leq Bun Kate. Azwan YouTube, angkaq de ndeq milu cek sound. Ndaq, ndeq cek sound Azia Musik ya. Saq cek sound cuman Amazia sama Azia. Kamu nanya potret Beat Deluxe, untuk Beat lamun satu warna, 300.000 full body niki. Ada yang 250, tergantung bahan kadu. Azwan. Kembe lamun Azya Musik girang anu separo nyereng, lamun Azya aja ndeq. Ah, separo nyereng saq berembe kene ndeq ngerti. Azwan. Warna putihnya kelupaan. Nggih, warna ape mele de kadu? Nah, lueq warnane no. Warna doang, nah, warna ape mele de kadu? Lengkap warna nah. Azwan YouTube penyanyi mungkin nyereng, cempreng suara. Lelah lalu main. Naik ke lantai dua dulu, ambil bahan, ndeq mangkir sekeq. Ni tak sapu putih nah. Nah, Zazya fans. Azwan, nggih, bertingkat, tingkat dua dia. Aziz Rahman, piran pasang stiker? Nah, ini saudara langsung pasang nih. Nah, Zazya fans, ye kembe ampun tebenan bass Azya Musik dan kan Azya Musik jaq ndeq teben laloq bass. Daleman taoq bass Nazya. Ah, lain-lain setelan niki, Bos. Lain power kadu, lain setelan, jaq lain-lain hasil jarin. Setiap alat no ndeq ndaraq pade-pade hasil ya. Nah, wah jari. Tinggal kita potong-potong. Azwan itu piran sembahyang, Bang? Nah, ni julu. Izul Azim, demen pinaq stiker cimol mun araq toko pribadi jaq nggih, saudara ya ampun, tetep nyalin stiker Nazya, soalnya ibu duit mesin sendiri. Jarin semileq-mileq necetak untuk stiker truk, stiker sound. Azwan itu demen bekelor nih, Mat. Juluq tetep beli bakso nih. Nazya Azya fans, cuman kerasan getaran Azya, Nazya jaq. Ndeq ne keras laloq sang temantu limang beno. Oh, nggih. Ha, mungkin lain-lain setan kan? Lain-lain ada. Izul Azim info job tanggal 1 Maret. Ndeq mantau jadwal, Bos. Bareh, bareh, tah juk markas nggih. Azwan itu aparan bass, Bang? Bass no sub kena sub leq speaker. Karing proses tebukaq, bosku. Abang Take, Bang Girang sembahyang lo, Girang Nugroh ndeq side jaq, aru ape side jaq. Azwan YouTube bass eleq ketipung drum, bass eleq gitar bass. Jauq kance Pamor Bakar Sasia, Bang, sekitar 3 kilo. Azwan, pire upaq tepasang stiker, ndeq tetu upaq itu tegaji. Aku buka dulu. Izul Azim. Ndeq heran men Azia gonta-ganti stiker, wah bedoe stiker pribadi, nggih, Bos. Jari ndeq heran wah lamun Azia tetep nyalin stiker, nah tetep beganti warna cetrek kan. Soalnya bedoe alat cetak pribadi. Jarin piran mele nyalin, langsung nyalin ngeno. Tulak lalo bebayah. Langsung pinaqan diriq. Non berangen non tepinaq. Ndeq nah hitung-hitung pire-pire anu nah bahan lalo. Pamor mbe anu stiker, Bang. Nah, ya, ni jaq bejaga tan minaq ni untuk Pamor jaq. Dia tetap tan minaq ya. Rasa ge leq Rempung ni taun piran. Leq araq taun masang stiker leq Rempung. Jarang minaq leq Azia ni. Aizul Azim, leq Bali tiang taoq de main lemaq tanggal 1. Leq mbe papan semeton? Salit mantap jaq pite ni masih. Itu rumit buka stiker peposaq ini. Segerapang ndeqman jari tiaqan. Langan wiq side doang jari pasang stiker, nggih. Ite doang tukang pinaq, ite doang tukang pasang. Aziz Rahman, stiker apa ndeqman jari teh? Stiker leq julu kecil mudi. Allah Amzia kan masih polos wi, wi saq jari so niki. Azwan ndeq lelas dia pasang suruh ndeq lelas semeton. Iya demi kepuasan, jadi ndeq lelah, yang penting bagus seruan alat. Lanjut besok. Lah, baru lanjut stiker. Oke, Bos, waktunya kita tutup. Nanti ngonten Azia teh. Kita jalan yuk. Kita konten Azia. Ya, Mas. Sambil jalan gih, kita lalo konten. Halo. Halo. Waalaikumsalam. Ya, Mas. Ya. Embe ya, anu. Hah? Tas. Aku anu, aku masih leq toko. Hah? Hah? Oh, nani, nani, nani kebait nani. Oh, iya, nani kelalu bait nih. Oh. Ngeling dulu, lemaq muri. Ngeling. Iya dah. Kan? Oh. My pet, my pet. Kan pasangan stiker. Kan pasangan stiker itu, Bos. Hah? Iya, iya. Lu kembe? Lima ule. Hah? Iya, lalo anu juluq, juluq markas juluq. Nanti lanjut, Bos, nggih. Nanti te anu juluq. Te nutup juluq, nanti te lanjut. Leq markas nggih, ke kita live lagi.